Ya. Ci ngudiang apa sampat? Ngunuh ulungan telék. Cang uling pertama pesu telék, cang mau curiga tuh. Kadung lurus pandangné sing tepuk kangen ini. Tapi Nil. Baru pesu telék, cang mungkin ini batis telék tuh. Yang saya salut apa, walaupun dengan keadaan seperti itu, tapi tetap bangkit untuk menari lagi. Luar biasa, tepuk tangan. Luar biasa. Iya, luar biasa. Tepuk tangan yang meriah. Ci ngudiang apa? Kang ngejuk kedis. Ngejuk kedis bungkus. Luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan buat Manuk Rawah. Nih, luar biasa. Ngoyong, ngoyong nih. Telék sing ansing. Boleh dunia urip sun nenek telék. Nu koné nu pimpang-pimpang. Sudah nu berep engal-engal. Habis Manuk Rawah telék nih, iya gitu. Tapi semangat alit-alit. Bener. Cara ci orang tuni, Bali ni pidan kelawan jani melénan. Melénan. Saja cang nepuang contoh. Contoh. Cang dunia ke pura-pura tapi dini nung aja kang Bali. Oh ya, dini di pura dini. Saja. Cang ngoyong di gumin Jembrana ni. Bener. Pidan. Pang Ida Dané ni tawang. Asli cang Tampaksiring, tiang asli Tampaksiring niki, Bu. Asli Tampaksiring kelih di Badung, Bener. Masuk di Buleleng, ngekos tiang Jembrana, Bu. Nggih, adi joh saja, Ci. Makanya macam oleh yén di Jembrana, yén dini nu ajeg Bali. Bener. Yén gebogané nu nganggo lakar buah-buahan. Nak mula gebogan pasti misi buah-buahan. Yén gumi kauh, gumi kangin sing kanggo buah-buahan. Maksud sih? Yé gebogané lén. Lén kan? Yé biasané lakar gebogané dulangné apa? Kayu. Yén di gumi kauh, gumi kangin lén. Yé kangin? Yé resin, fiberglass gitu. Oh, ané jani itu. Yé tidur gebogané dulang apa isi? Buah-buahan. Yé nu ngajegang Bali. Dini buah-buahan. Yé ditu sing kanggo. Di jumah ci? Yé jumah tiang sing kanggo. Apa isiné? Gebogané adem sari cengku. Ciki anu bisa kadang-kadang Pocari Sweat. Pocari Sweat. Tidur nonton biasané apa? Misi apa dané? Jaja uli, jaja begina. Oh. Hasil kreativitas pengolahan ané madan hasil bumi. Bener. Melalui kreativitas dadi jaja uli. Jaja uli. Apa suksemané? Apa? Uli. Uli. Liu. Liu. Apa adané? Yén gina udah apa? Gina. Geginan pang mana ané madan geginan? Pang uli liu. Oh, pang liu kalah geginan. Itu suksemané. Maganti jaja uli jaja begina. Apa jani? Yé, ciki-ciki, Citos, Mami, gitu isi. Di dhuwurné paling dhuwur ya, misi apa dané? Paling si dhuwur, Oh. Jaja kipang, jaja bolu. Jaja bolu. Hasil kreativitas olahan ibu. Bener. Yén sing cangé nyeni-nyeniang jaja bolu. Oh, bolu mini, bolu mini. Sing. Apa? Oreo isi. Oreo? Mantran mangku berubah. Yé, berarti di dhuwur Oreo mah masih. Apa? Yén ini misi canang sari. Jumah ci berarti pot bunga isi no. Pot bunga orang sih. Yén dini dané jero mangku majapa wéda. Japa wéda. Yén jumah tiangé wénten nika mangku suwéda adané. Mangku suwéda. Nak mangku juk-jukan. Bener. Sing bisa memantra. Apa mantrané? Iya, kanggoang sesontengan. Sesontengan tuh? Apa ja aturanga panjakné kéto orang. Oh, tulus ikhlas, polos, polos. Ada nang aturang gebogang misi adem sari cengku. Oh, mantrané? Ngentisang tirta mangkuné. Bener. Ketis, ketis, ketis. Inggih, Pak Ulun Betara sesuunan titiang panjak turun ngaturang gebogang madaging adem sari cengku. Bener. Mangda endang teka Betara minum tiga kali sehari. Baca aturan pakai. Minum tiga kali sehari. Taler gebogang duén madaging Oreo, mangda ledang teka Betara diputar, dijilat, terus dicelupin. Dija celupin? Di tirta, eh. Goné dingeh cang ada uyut di jumah ci dangin. Ugas mepet jumah cang. Gun mepet maroni, maroni. Ada ibu-ibu PKK jak tetelu. Jak telu. Ngaturang gebogan. Bener. Misi Pop Mie, Bu. Pop Mie? Pop Mie. Oh, betén nih, misi betén. Paling si betén misi Pop Mie. Bener. Mara ngetisang tirta mangkuné kerauhan. Aduh, ketis, ketis, aduh. Langsung jak-jakin. Langsung jagjagin. Negak konyangan. Pedampian. Bendésaé matur. Kéngkén? Ratu Betara Sira tedun niki mabaos-mabaos. Aduh, damuh. Damuh ngaturang pami adi sing misi yéh anget. Kéngkénang nyeduh Betara. Duh, sing Betara né tedun to. Jero mangku ci seduk tatah. Tapi melalui kesempatan yang baik ini, benar, mari kita luruskan. Oh, benar. Karena ada, walaupun yang namanya aturan dasarnya apa? Tulus ikhlas. Tulus ikhlas, tetapi lelingsir iraga ngorahin, iraga ngaturan sarwa prani, sarwa hitangkara, pang kéngkén. Pang kéngkén? Pang bisa iraga nanem sarwa entik-entikan. Menjaga alam. Contoh, wewidangan pura ada nanem ané madan sotong, pang bisa iraga diganti mabuah sotongé ngaturang sotong. Ngaturang. Otomatis. Otomatis. Hita karana mamargi. Hita karana mamargi, yén iraga ngaturan sarwa pabrikan. Misi bahan pengawet. Misi bahan pengawet, iraga masih makan, makan pengawet. Mangkané lan bareng-bareng yén ipidan lingsir-lingsir raga ngorin, raga ngaturan ané madan buah-buahan, apa suksemané? Pang kéngkén? Dinuju raga nunas ané madan prasadam atau lungsuran, pang nyak luung radina. Pang sehat artiné. Pang sehat. Logikané makan buah to mengandung banyak serat. Saja. Otomatis pencernaan lancar. Yén ganti jani adem sari cingku. Bener. Onyang tis pasangé ngentut doén gaé. Cinta doén. Jadi, mangkané. Jadi mau siap nih. Oh, siap. Udah mau apa lu? Coba niki, sampun. Nak sing siap. Sampun. Sing, ah. Oh, nu kerauhan. Nak sing siap, sing telek. Sing maksudnya penari kok siap, gitu maksudnya. Oh. Penari paling kali tampil. Tari telek. Kéngkén sejarah. Tari telek. Kéngkén tuh ceritanya. Mau geok takon. Saya ngerti masih tuh. Tari telek bagaimana pidan munggah ané madan di Siwa Tatwa. Siwa Tatwa. Tawang ci. Bener. Kéngkén duduk Ida Betara nyempena, artiné murda, bener, mengregep ini madan, ada madan, Nyongyo, Dewi Durga, Jaya, Betara Siwa sing gitu. Pampersida ané madan degdeg jagat. Bener. Ah, ketekané ada ané madan topéng petak, topéng bak. Topéng bak, topéng petak. Ah, to madan telek. Ada dua di gumi Bali ané telek. Ada dua. Iya, ada bebadungan, ada telek jempai. Jempai. Kita jani ané kén kadén kerabana. Telek isi, sa. Telek isi mau ya? Oh, mau ya, aku ngerti mesti sebenarnya. Saru antara ngerti ajak kiam. Cina. Aduh, milah melali tuh. Tapi kéné bedemen atiné dini. Oh. Boleh kéné. Tapi yang ini dua mau. Mungkin. Sing ada tepuk tangan anak-anak main ketek, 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 gitu. Jangan itu main ketek-ketek itu. Ada ya? Nanti nak bisa koné ada lipi koné. Salah bohong. Ijo ya mano. Dia tak ada ini pang sing mengganggu, artinya. Tapi luar biasa. Bagus. Seperti ini adalah mencerminkan bagaimana anak-anak ini adalah anak-anak yang luar biasa. Benarnya nonton luar biasa. Ya. Walaupun agak bunda, bedik sih, kan? Tuh, adik tetap deh bubuk tuh, tak sebab tuh. Duh, merek kasur nih, nonton lawan aja, Bang. Apa? Iya, American Standard tuh. American Standard. Tuh, empuk. Tapi luar biasa. Jadi gimana? Telek sudah? Sudah kerauhan? Sudah kerauhan. Ya, yang namanya 5 menit lagi ya. Ya. Tapi yang demen raga yang bang ngaturang raga ngayah. Bener. Dini paling luung. Dini paling luung. Paling demen raga ngaturang ngayah. Cuma jeleknya besik sih. Kéngkén? WC sing ada. Si, Bapak. Nih, dini apa nih? Mencang dini di situ jangan itu. Hah? Di muka tuh jangan. Ya, si mula désa. Men tumbén jangan ke ngigal di WC itu. Tapi luung WC dini. WC luung. Elit. Elit. Ih, mara mencelep cang suud ngencah kita sing cedok sing ada gitu. Ci cedok, cedok magantung koné. Oh, magantung. Magantung. Elit WC ya. Elit ya. Misi tanaman hias. Oh, biasa nak di panggung misi tanaman hias, dekorasi. Ini di WC, di bucu-bucu misi tanaman hias. Itu sing tanaman hias. Apa tuh? Lumut dah itu. Bungut si tanaman hias. Lumut tuh. Kadéna tanaman hias. Sama panitia bersih. Di tanaman hias orang ini. Tapi yang moné kok ida dané sampun madué wantilan sané sampun luwih. Bener. Ngiring sareng-sareng ajegang antuk lestariang budaya Kita jaga Bali bersama-sama. Apalagi sudah ada yang namanya kantong-kantong kesenian, Bener. Komunitas seni ané madan apa adané, Sangkawan. Sangkawan. Remaning ninian adané tari dari adik-adik penabuh nih. Semara Winangun. Semara Winangun. Apa artinya Semara Winangun? Apa artinya? Bagaimana dari kecil kita didik untuk membangun yang namanya kesemaran. Untuk kesemaran itu apa? Semara itu sing hanya cinta. Sing hanya cinta. Bagaimana kecintaan terhadap seni dan budaya kita harus contohkan dari sejak dini, kan? Luar biasa. Karena apa? Ipidan ada nak orang yén sing raga melestarikan nyén buin. Nyén buin. Contoh nih. Kéngkén? Ipidan ada tari penet diakui oleh Malaysia. Diakui oleh Malaysia. Memedih raga. Mara magrudrugan. Mara magrudrugan. Pang sing cara kéto. Jani berita terbaru cang mara ningeh nih. Apa? Mara cang maca di sosmed. Ada. Nak ngeliak di Bali sudah diakui oleh Malaysia, Ci. Nak ngeliak? Nak ngeliak. Wih. Di Malaysia sudah ada yang bisa ngeliak, jadi Siapa yang bisa ngeliak pertama kali di Malaysia? Orang yang bisa ngeliak pertama kali di Malaysia adalah dadongnya Upin dan Ipin. Dong si lén mantrané. Oke. Aduh, oh, aduh. Kamu lah gua anjing. Ini harus kita belajar. Ngeliak itu bukan sesuatu yang negatif. Tapi kéweh melajah ngeliak jadi. Tadi? Yé, yén pidan melajah ngeliak di Pempatan Agung. Bener? Yé sing di Pempatan Agung di sétra. Oh. Yé di Pempatan jani ke melajah ngeliak di Pempatan Agung kéweh. Adi kéweh. Sisin dajané bo Indomaret. Oh. Sisin danginé Alfamart. Oh. Sisin delodné Kokomart. Dini Minimart. Oh. Yén melajah ngeliak di tengah-tengah, Sekak Mart gitu. Situ nak gitu. Yén di sétra jadi yén pidan sétra nak peteng biang. Peteng sing ada lampu. Yén jani sétra misi lampu merkuri, mesengker. Bener. Oh, yén yang lekas dadi paksi. Bener. Yén dadi kuluk makunci ditu rada grodok. Kéweh melajah ngeliak iki. Saja aja masih tuh, tapi harus kita lestarikan. Apapun itu budaya harus kita lestarikan. Bener. Bagaimana? Nah, nu masang topéng asané. Oh, nu, nu, nu. Nu, nu, nu. Yén kuang topéng niki apa dadi anggo? Terus sing topéng tadi, itu penyaringan. Tapi syukur suksma dari jero mangku nih. Dumugi panjang yusa, sehat selalu. Nggih. Malih bos yén asané yén ampun asam urat agak kambuh. Tangi jebos teng kéngkén. Negak di WC agak nyeng. Oh, nak nyeng gitu. Ah, tapi kéné. Jangan tangi kéné, nanti mangku. Tapi cang, yén kéné inget aja dadong cang. Kéngkén? Tuni nak nagih milu mai. Iya, ajak bener mai. Apa ajak, Ci? Yén dini dané jero mangku sing ada, panggih ci ada ngaba HP? Sing ada. Iya, dadong cang. Oh, eta, eta tuh. Tuh, ini aku ané agak apa bajang ini sih. Nicole HP-né pén, nu. Nu. Dadong tiangé HP-né Samsung tuh. Samsung itu? Sami nyungsung. Ci sami nyungsung. Tuni nagih mai. Bener. Bareng. Ah. Begitu cang mesuang motor. Ah. Mara mesuang motor, tut, tut, kriya ci, tut, tut, gitu. Ayo dong, kalau ngayah dini di Kwanji Sempidi dong. Nah, dadong milu nak liu. Oh, ajak bareng. Bukan lagi ajak. Ah. Update status kalau nih. OTW ke Sempidi, cus, cus. Mara nulis cus, cus, bangkul-angkul, palu polon. Tuh bener nagih HP dogén, Pak Bali dong. Bener. Begitu urin menék. Menék motor. Ngoyong nih dong, buka pintu gerbang nih. Bener. Buka pintu gerbang. Bener. Tutup nah dong, tutup. Bener. Menék nih malu dong, menék dadong nih. Bener, bener. Oh, magisiangan dong. Ah. Suba, suba, suba. Gitu, bener. Mara ngegas, cang motor ngedeblak, gulung dadong. Adi bisa ngedeblak? Iya, sing nyobi bangkiang cangé gisuang. Apa? Pintu gerbangé gisuang. Ci dadong, ci lengeh tuh. Pas keliwat aktif tuh dong. Makanya gitu, bener anak-anak sing ada mapalianan HP. HP itu hanya boleh dimainkan dalam satu minggu itu cuma hari Sabtu dan Minggu. Iya. Ya, jangan sering-sering main HP. Nggak boleh. Nanti radiasinya itu mempengaruhi otak. Tidak bagus untuk kalian. Kalau bisa, kalau setiap hari diizinkan bermain HP minimal 1 jam lah. Bos, 1 jam. Bos makelo. Bos makelo. Setengah jam. Ya. 30 menit dalam sehari baru cukup. Boleh. Ya. Kangguang kejap-kejap. Tidak boleh banyak-banyak. Oke, sudah siap, Telek? Udah. Oh, oke, sampun. Oke, tari Telek yang akan diiring oleh penabuh dari komunitas Sangkawan. Sangkawan. Luar biasa. Dan ini adalah bagaimana mencerminkan kebudayaan Bali, bagaimana ajaknya tari ini dari topeng juga masuk kepada bagian daripada warisan peradaban dunia. Tepuk tangan buat tari Telek yang dibawakan oleh penari dan penabuh. Durus piarsayang. Nggih, alon, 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 alon. Nggih, nggih, nggih. Tangga niku, tangga, tangga. Nggih. Sekali lagi tepuk tangan buat Tele. Iya. Alon, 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 alon. Nggih. Alon, nggih, alon. Nggih. Aduh. Aduh. Tragedi yang luar biasa. Nah. Ci udah apa sampat? Ngunuh ulungan telek. Cang mulai pertama pesu telek, cang mau curiga tuh. Aduh, lurus pandangnya sing tepukangnya di. Tapi ini baru pesu telek, cang mungkin ini batas telek tuh. Yang saya salut apa, walaupun dengan keadaan seperti itu, tapi tetap bangkit untuk menari lagi. Luar biasa, tepuk tangan. Yén biasané mana ulung suud buung lagi ngigel, tapi ini semangat luar biasa. Tapi semangat nika yang nyén adané Ulan ada. Ulan dan. Ulan. Tuh. Tapi yang kéné benya bimani sing kena purnama, Ci. Adi itu? Bubulung bulan. Tapi sing kéngkén. Ya, tapi luar biasa, dan pengunjung penampilan juga sudah, nanti sudah yang akan tampil ini paling, ada yang akan tampil terakhir. Benar. Ada Barong. Jadi Barong, dan juga Barong. Barong buntut dan Barong begendet. Komplit. Oke. Berdua tuh kan begitu. Sudah siap? Sudah? Lu nak sampat aku nujuhin. Sing, saya berpikir tukang ugal ini bisa di sana bobotoh kalah. Udang nih. Ah, ini cara bobotoh kalah. Dia nyengenge gitu. Oke, tari Barong. Barong buntut dan Barong. Kalau dari sejarah, Barong itu artinya Bahruang. Bahruang. Bagaimana Bahruang itu adalah Barong itu perwujudan daripada makhluk mitologi. Betul. Yang tidak ada bentuknya, tetapi sesuai dengan perkembangan zaman sudah diperlihatkan yang namanya melalui bentuk. Bentuk. Ada Barong yang namanya Barong Ket. Ada Barong Ket. Ada yang namanya Barong Macan, sesuai dengan bentuk macan. Macan, Barong Langkung, ada Barong Landung. Kalau Barong Landung itu identik dengan cerita daripada Kancing Wi. Kancing Wi. Dan juga Ratu Gede. Betul. Itu pada zaman yang namanya pada zaman Jaya Pangus. Jaya Pangus. Kalau yang ini spesial tari Barong Ket. Barong Ket. Barong Ket ini fase Barong Buntut terlahir pada zaman yang namanya pada tahun 80-an. 80-an. Itu pengembangan kreativitas. Benar. Biasanya ajak dua, pengidang ajak besik ngigel, Barong Buntut gaé. Atau Barong Puuh. Puuh namanya. Sekarang Barong yang akan dibawakan oleh adik-adik kita, yang akan ditabuhkan oleh dari adik-adik penabuh Semara Winangun, yaitu Barong Buntut. Barong Buntut. Dan kelanturang antuk penabuh berikutnya, Sangkawan. Sangkawan yang akan membawakan tari Barong komplit. Luar biasa. Uling tuni ci cah cauh. Nah, di sana. Ajak cang di pét pradé ada iwang atur utawi pabuat nunas geng rena pangampura. Tapi jangan beranjak dulu karena penampilan masih ada dua penampilan yang utama. Luar biasa. Yaitu tari Barong. Ya, uling tuni ci cah cauh kéngkén patut nih. Nunas geng rena pangampura. Badung mangupura. Kirang langkung titiang nunas geng rena pura. Pinaka pamungkahin atur taler pinaka pertunjukan terakhir akan dipersembahkan tari Barong. Lurus biar saya. Ayo, tepuk tangan yang meriah. Oh, misi maganti kéné penabuh. Nang uling tuni, kéné ganti. Né maru, klesah-klesah. Oke, oh, né memilih ya. Oh. Ya, kijo nih. Engké. Oh, Mas Sulih. Oh, béh, medung dong, no. Apa, Sulih uling tuni naik. Oh, boleh, milih Sulih. Nah, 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 nah. Tapi luar biasa. Nih, Barong, misi, tolong dijaga niki, Pak Pecalang, nggih. Tolong niki jaga, bé, liwat Barong tiangé. Oke. Oh. Iya. Oh, Pak Man tukang jaga Barong? Oke, sampun siaga? Sampun siaga? Sudah? Ya. Penabuh. Kecil ada kalian ini sih. Di tuan ada itu. Masih, pemain nyelelek. Oke, nunas tepuk tangan yang meriah untuk persembahan terakhir dari adik-adik Semara Winangun dan juga persembahan terakhir dari Sangkawan. Sangkawan. Tepuk tangan yang meriah. Meriah. Tari Barong. Aduh. Iya. Tepuk tangan yang meriah. Oh, kan, Cen. Engkén? Seka penontoné. Wah, jero mangku pun melesat hilang itu. Seka bedik budalé né. Jero mangku kerauhan niki, jero mangku hilang. Ah, sing budalé. Oh, budal. Ayo, mari kita persiapkan untuk penampilan yang terakhir, yaitu pertunjukan tari barong komplit yang dibawakan oleh penabuh dari Sankawan. Tapi lu jeda lu, Dik. Nggih. Tukar gongseng malu. Oh, tukar gongseng. Oh. Oke. Ini kan kalau luar biasa. Oh. Minum. Minum. Belum pidit tak tuh? Nggih, nggih, ijo minum ini. Apa, apa? Bawa, bawa, ada beli. Sabun. Oke. Ya, boleh adik-adik minum dulu. Silakan ya. Minum dulu ya. Sambil kita menikmati pertunjukan yang terakhir, luar biasa. Dan Oh, ya, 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 ya. Oh, boleh, nah, kan itu tukang kendang. Dan titiang aturang prabea suksma antuk uratian para ratu titiang makasami sané wénten mriki, sané nénten prasida titiang nyarca siki kalih taler. Punika taler uratian Ratu minangka semangat majeng ring alit-alit duéné antuk penampil-penampil, yadin wénten wau sané manglebu punika taler kantun semangat, nika pinaka uratian taler semangat saking para ratu makasami. Mudah-mudahan ané alit-alit utawi niki ngidang mewakili. Mewakili apa? Wangi ke depannya untuk PKB. Luar biasa. Mari kita dukung bersama-sama. Ajak sini nah, ajak sini nah. Dia yang mewakili nah. Apalagi sudah ada yang namanya kantong-kantong seni, sanggar-sanggar seni yang ada di sini, terutama juga ada Sanggar Kebo Iwa juga. Luar biasa. Dan juga sudah melahirkan seniman-seniman yang luar biasa. Dan tentunya di penghujung mangkin titiang nunas agung rena pangampura, berarti ritatkala titiang ngénter minakadi acara puniki wénten iwang atur utawi pabuat. Nénten manut ring arsa to kénten. Punika taler lugrayang duaning pasangkan titiang mriki wantah pasangkan saking wénten niki bilin titiang mangrurut kendang. Isiang das belum. Aturang prabha suksma punika taler antuk makawaning wasananing atur titiang puput antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Ngiring piarsayang sareng-sareng pamungkah utawi penutup. Penutup. Tari Barong. Ados tu. Kapal barong kelés. Bén, bén majeda, bén, bén, bén. Kelés, kelés, kapal barong, kelés. Sabar, sabar, gini. Hah? Saja. Kadén ci cang uluk-uluk. Ada pakai sekan beli kelés tapel. Nah, ada bikul lah nih kamu lah. Tapi luar biasa. Dunia telek magelebug. Jadi tapel barong. Mulai pergi dong. Énten tali nih kau. Udah ada sepatu. Kok sepatu kunci. Tuh, nak, tali rapiah wénten asané. Wih, tali rapiah. Kadén ci nekul durén. Tali rapiah. Aduh, tumbén cadul. Tapi saking semangatnya penabuh apa dan penari ini. Demen nanti ini begini ada cerita, ada cerita lah, ada cerita. Ninggal di Kwanji, wih, telek magelebug. Ya biasa anak lomba, barong, jungkling. Ketumbén. Tapi dia harus nih nyadar, nih nyangka, dia mesti kejadian kedua. Kejadian di apa namanya, itu di apa namanya itu di Canggu. Di Canggu. Saya tolong, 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 kedeblak, barong ulung. Ya, jadi ini, endep, endep, endep. Mari bos, adik-adik majujuk di sini. Jago, jago. Jago barong. Apa sing ulung ya? Ini kan pesandal, Mas. Mana masih besuun? Siapa itu pesandal ya? Aduh, Leo, engken. Barong paling alih tali judulnya. Cang berpikir akan sing mau ngigel loh. Yang ngigel kan ada lagi. Ye. Ini nas barong. Aduh, nih, no, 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 cepat. Langsung beten. Aduh. Bisa viral. Beli ané ngerekam, nyanan edit dia beli nah. Kirim ke TikTok, asané gedé, asan penonton. Kowe tak sajeblek, kali gitu nih. Musiknya nih, Niko kan ngomongin. Kowe tak sajeblek. Ane to aku, ane to aku. Ya, ini edit di ketik, pasti viral. Telek, kowe tak sajedes. Jedes. Ping telu kan ngajak luwung saja. Bisa 3 juta penonton itu. Aduh, lucu deh. Aduh. Ini penari barong tuh paling alih tali, Ci. Sing ada tali dok kamu. Sing ada kapal nih, sing makanggo, sing. Sing baru untuk mengisi waktu. Mula raga harus alih ke jam 12 sih. Bisa nih. Nah, balik bos niki ampun budal dumun. Nggih. Karena sampun siaga watangan ini kan. Kata itu jangan marah, isi watang. Tadi tuh, tapi luar biasa nih, demen artinya. Tukang kedawa, pedung, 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 stop, stop, dong. Sabar, sabar. Agak sing kebiar, ya mau kebiar sih paling penari barong. Kengken, kengken. Nggih. Tapi kene niki, niki yang namanya, Apa namanya, bagaimana seni pertunjukan itu? Benar. Kalau di Bali, seni pertunjukan itu pas paling fleksibel. Fleksibel. Di seluruh dunia tidak ada pertunjukan yang sefleksibel pertunjukan Bali. Adi bisa orang itu? Karena engkén. Iya, apa, apa? Formatnya juga. Sampun nika, Bapak. Tekan. Oh, ini kéngkén ada bojog, ini pesu sih malu dia. Eh, bojog orang. Mending itu malu kan malu maksudnya. Acara bojog. Oke. Bapak suba kéné, ini bos siap. Sudah siap, sudah. Jani mari sekan-sekan penutup niki nggih. Lumenangan titiang nutup acara kanti ping telu. Aduh, komplit, komplit, komplit. Ayo, ngiring biasa yang sareng-sareng, mangda prasida taler ida dané makasami terhibur. Sané tunas napi? Nunas nih? Nunas ica. Nunas ica. Nunas utawi memohon, ica utawi kerahayuan, mangda sami kapaicayang kerahayuan mantuk Batara sané mlingga-mlinggih mriki. Luar biasa. Mriki taler, selamat menyaksikan Tari Barong. Masakan ini, nah.